Itu lempeng sendiri mah bisa ya. Udah kayak gitu, udah nggak apa-apa kalau ntar nanti bentur bisa bentur lagi, bisa geser-geser. Kayak gitu lempeng, jangan dipatahin dulu. Dapat. Dapat. Wait. Salah. Dapat. Udah pakai pikiran ngaco. Ceritanya sih. Ya. Enak. Enak ya. Soketnya dapat.